Seke, na me you dey set up like this for America. Yes, sir, arrest him. Prince Seke, you dey set me up for America. Nigeria. I no do anything, no. You no do anything. No be bullet dey. Officer, I did not do anything, no. Prince Seke, I no do anything, no. For America, now they set me up. No worry. So, Jelo, hold this one. Hold am. Hold am. Eh, now, see, you reach the bank. Yeah. Na me go pay. You know say you want. Yeah. When the bank manager for head. No shoot o. No, I no go shoot. No shoot o. Then, I go now enter the strong room. I enter the strong room, I pack the money, put it in the bank. Na me go enter strong room now. You know strong room? Why you money? Oga, why you dey always dey put me for place wey I go get problem? Now, which one be place wey you go know, you know the strong room? You know the strong room. Na me know this thing. Na me know the terrain. Na me know where camera. Oya, talk back at the LT. You go point the bank manager gun for head. Then me, I go now go pack the money. I pack like $2 million. We run. We cross. We use the sea, boat, flying boat, cross over to Dominican Republic. Yeah. Then you can now go back to Nigeria. But no be small, no be no bullet. Put some for your cap. Put bullet for your cap. Oh boy, this one you dey put me for trouble, oh, this boy, oh. Put bullet for your cap. I know wetin I dey tell you now. Put gun for your pocket. Put bullet for your cap. Put am for your cap. So that they no go. You go hold this one too. Hold am. Hold this one. Things don plenty for my pocket. Hold bullet now. What if this thing hold bullet? And so, you know, so mo go. Na the bank na im dey this. Where the bank dey? See am now. See the bank now. Eh. Mo go, mo go, mo go. But you know say me I never thief for this una town before o. No, but you dey thief for Nigeria well well now. So mo go. Me I dey thief for Nigeria. You no dey thief for Nigeria. I don thief for Nigeria before. Na Jelo no dey. Oga, no put me for trouble o. We no know you. We know you say. Oga, na holiday now I just come for America o. Wait, you no go like if you get back now. You no go like to dey ball. You go dey ball for Nigeria. Eh, mo go, mo go rob. But true to God, me I never thief before. You know say, go front. You know say you be dey thief before now. No worry, dey front. Mo go. Mo go. I told you. Please. I told you. Did I not tell you? Sir, he's a thief. You see this man? He's an armed robber. This man with Derico one mama, with the other people, even this man, they are looking for him in Africa. All right. I'm telling you, let him go back, arrest him. Look, look, check. Prince Eke, Prince Eke. Look at it. Prince Eke, wetin I do you now? Why they go? I told you. Prince Eke, wetin I do you now? See, he has bullet in his head one. Prince Eke, na me you dey set up like this for America. Yes, sir, arrest him. Prince Eke, you dey set me up for America. Nigeria. I no do anything, no. You no do anything. No be bullet dey. Officer, I did not do anything, no. You think Prince Eke, I no do anything, no. For America, now they set me up. No worry, go come Nigeria. You go come Nigeria. If you rob Sanko finish for here, you go come Nigeria. You go last 20 years. No worry, no worry. No worry, sir, arrest him. Come on. Sir, let me help you. Deport him o. 70 years old man. Deport him. You go come Nigeria. Na lie. Na lie. You come Nigeria. Na lie. You go come. Thank you very much, sir. He's a thief. He's a criminal. Thank you, sir. Please make sure that you deport him, sir. Thank you, sir. Thank you. I no tell you. This I no tell you.